Tombol apaan ini? Lah kagak tahu. Coba teman-teman pencet. Bye-bye meleduk. Baso. Baso. Wah, ada tukang bakso tuh. Enak kayaknya. Mau beli ah. Siang-siang gini emang paling enak deh makan bakso. Bang, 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 sini bang. Beli baksonya bang. Oh iya Tong, mau makan dibungkus apa makan di sini? Makan dibungkus apa makan di sini gimana sih bang? Ribet banget ngomongnya. Dibungkus apa makan di situ kali maksudnya ya? Nah iya gitu maksudnya. Mau makan di mana jadinya? Makan di sini aja lah bang. Udah lapar nih. Oke deh, bentaran ya. Oke deh bang. Jangan lupa saus sama sambalnya ya. Oke siap, ditunggu ya. Cepet ya bang. Udah lapar banget nih. Alhamdulillah, baksonya udah jadi juga nih. Mantep, siap dimakan nih. Bismillahirrahmanirrahim. Weh, ada yang lagi makan bakso tuh. Bagi dong. Wih, enak itu. Bagi dong bang, baksonya. Iya, segigitan aja bagi dong. Waduh, biar kagak penasaran itu. Enak katanya baksonya ya yang situ ya. Ya beli aja bang kalau mau mah bang. Itu abangnya masih ada. Murah kok, semangkok cuma 10.000. Ya kasih aja, kenapa sih bang? Itu dia kan cuma minta segigitan. Tahu lu bang, kagak boleh pelit-pelit jadi ondel-ondel mah. Bagi. Ayo juga bagi ya bang ya. Wih, di sana ada yang bagi-bagi bakso gratis tuh kayaknya. Bang, bang, kagak jadi ya bang itu nasi padangnya. Loh, gimana sih Neng? Ini udah dibungkusin. Kagak jadi. Ayo mau nyari yang gratisan aja. Bang, ayo juga bagi dong baksonya bang. Loh, ini nggak gratis, Mpok. Saya beli. Mpok kalau mau, tuh abangnya masih ada. Bakso. Orang pengennya minta, ini mah suruh beli. Lagian minta segigitan doang, pelit banget sih. Tahu tuh bang, pelit banget minta sedikit doang aja kagak boleh. Udah biarin, tinggalin pulang aja yuk, tinggalin yuk. Kagak usah ditemenin orang pelit mah, biarin. Biarin aja nggak dikasih, biarin. Tuh kan jadi nggak ditemenin, pelit sih lagian. Kasih aja ngapa segigit, ah gitu aja pelit bener. Tahu nih si abang bukannya kasih aja sedikit. Lah si abangnya ikut-ikutan lagi. Pelit, pelit. Ini pada kenapa sih? Ah, bodo amat ah, mau makan aja ah. Ah, nyam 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 nyam. Ah, nyam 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 nyam. Ah, nyam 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 nyam.